A pan ddoth y cyfan yn dilchion o gwmpas eich traed chi oherwydd yr Horizon yma, mi gafwch chi'ch carcharu 9 mis o ddedryd oedd o'n de, a disgwyl wedyn 15 mlynedd i glirio'ch enw. Ydych chi hyd heddiw Noel dal methu credu bod hyn wedi digwydd i chi? Yndw. Mae'n anodd byw bywyd hapus a'r cnoc ar y drws. Y bora hwnnw tua di 7 yn newid bywyd rhywun i gyd. Cerwch yn nôl 20 mlynedd am hynny bach ta. Disgrifiwch i ni sut oedd eich bywyd chi. Sut bywyd oeddech chi'n fyw cyn hyn? Bywyd braf iawn. Mae rhaid bod yn onast. Mewn pentra braf. Medrach yn cael ein gwell. O'n i'n mas 81. Eithon ni yma i Gaerwan i fyw a fe o'n i'n hapus. A fel ych chi'n dweud, mae gy 3 blant. Edwin oedd y benga pen eithon ni yma. Oedd Sian yn 9 a mi oedd Arfon yn 11 dwi'n meddwl. A wedyn oedd ein amser hapus iawn. Oeddech chi'n byw bywyd braf, eirach eitha'n gwneud y cyfrifon efo'ch gilydd yn y Swyddfa'r Post, ynde? Ac y sydyn reit, mae Tony Blair yn dweud bod angen rhyw system gyfrifiadurol da ni gyd yn nabod fel Horizon heddiw, a chyflwyno hi i bob Swyddfa'r Post ar draws Prydain. A dyna pryd oedd pethau fynd o'i le, Noel, ac oeddech chi'n gwybod yn ddian iawn bod yna rhywbeth ddim yn iawn, doeddech? Oedd hwn yn bendant. Ac be oedd yn dychryn chi oedd eis i efo 5 o'r eraill i'r Victoria yn Llaberis i gael be mae'n alw'n training. Ac yna ffodus ddaru y cyfeiriadur ddim cyrraedd y Swyddfa'r Post am tua 6-9 mis wedyn. A wedyn, oedd o mewn ffordd be ddech chi wedi dysgu, oeddech chi wedi anghofio. A wedyn, yn y dechrau, oedd pethau mynd reit dda. Ond, fel da chi'n gwybod, medrach chi'n checio fatha oeddech efo'ch llyfr ystalwm. Mae'n hawdd iawn i gyhuddo, ond unwaith oeddech chi wedi pwyso'r botwm na yn y cyfeiriadur, fan am gobaith oedd gael o'n ôl. A mi wnaethoch chi ffonio nhw? Mi wnaethoch chi ddeud bod yna ddiffygion yn y system, bod chi'n gwybod bod yna rhywbeth ddim yn iawn. Ond wedyn, troi fyny yn y drws daru nhw ben bora, a'ch cyhuddo chi, yn syml. Ia. Mi ddoth yr auditors i mewn, a tua 7 yn bora. Nes i gadael yn mewn i'r post, nes i banad a falle iddyn nhw, ac pen rhyw awr a hanner, mi ddeithon nhw drwad a dweud, "You're not opening the post office today. We got a problem." Ac mi oeddwn ni wedi deithyn nhw bod gynna i broblem, ac o'n ni wedi reid ffigur. Ac mi ddeithon nhw nôl a dweud 52,000 oedd missing ar y pryd. Ond mi gafodd nhw hyd i 2,000 arall wedyn. Ond y beth gweitha oedd, mi ddoth yr investigators i mewn. Mi oedden nhw'n ffiadd. Mi oedd y ddynas yn ffiadd ofnadwy yn alw fi'n lleidar o'r munud cyntaf i fod yn onast. A eisiau'n handcyffio fi a bob math o bethau. A be ddoth wedyn, Noel, oedd penod erchyll i chi achos mi gafoch chi'ch cyhuddo o false accounting and theft. A'r cyngor ar y pryd oedd i chi bledio'n eog i'r false accounting. Dyna oedd yr cyngor cyfreithiol gafoch chi, ynde? Rhyw 10 munud chwarter awr cyn mynd i mewn i'r llys, mi ddoth y barnwr ata fi, sef Wyn Lloyd Jones. Oedd wedi bod yn dda iawn efo fi, dweud yn gwir. A dyma'n dweud bod y post yn cynnig deal. A dyma fi'n gofyn beth yw'r deal. Ond mi gadwyd chdi allan o carchar matha fi. Mae ti blidio neuog i false accounting. A mi na nhw dropio'r theft. Ond mae rhaid ti seinio papur a dweud na ti'n mynd rhai bai ar Horizon y gwbl. A wedyn dyna be nes i. Ond yn anffodus mi eis i mewn i'r
peth i'r cwrt, a dyn cael jiwri, a hwnnw'n bart o'r deal. A wedyn mi barodd y peth rhyw hanner awr ac mi ddoth Mr Rodrick i mewn a dyma fo'n deud 9 mis ac gerchaf o'i lawr. Mae hwnnw'n mor anodd i ni ddychmygu, Noel, be oedd yn mynd trwy'ch pen chi pan glywsoch chi'r datganiad yna yn y cwrt. Ond beth sy'n gwneud yr sefyllfa yna'n fwy anodd i gredu ella di, chafodd chi'n deud y tath eich teulu? Chafodd chi'n hyd yn oed gadael nhw wybod am bythefnos gyda lle odda chi? Na do? Na do. Ond i fod dim diolcost, sef lle gorad mewn ffordd, open prison fel maen nhw'n dweud. Ond yna bodus do'n am lle, a mi landis i'n Walton. Ac y liffar ar y ddaear i fod yn onast. A fi si 'na am 8 diwrnod. Fi si lwcus am fod 8 diwrnod o'n i. Mi gef si'n hel wedyn i Cyrcam yn ymyl Blackpool. Ond yn yr 8 diwrnod na yn Walton, o'n i yn y categori B. A mi o hwnnw yn agos iawn i'r top, i ddweud gwir. A wedyn am diogelwch, o'n i'n cadw cael yng nghloi mewn trwy'r dydd. Yr unig amser o'n i'n allan oedd cael bwyd, hanner awr amser cinio ar y landing yma, a wedyn ella hanner awr 3/4 gyda nos. Ond wrth gwrs, jail oedd o te. A bod dweud edrych ar rwy'n i'n wneud i fi yna dra. Fedrwch chi fynd â ni nôl i'r eiliad na, Noel, pan nath drws y gell na gau yn glep tu ôl i chi. Be oedd yn mynd trwy'ch meddwl chi? Wel, pam o'n i na i ddweud gwir. A mi o'n i rhannu efo hogyn, os dwi'n cofio'n iawn, Ian Sgwrsar oedd y cradur. A mae'r rhaid mi ddweud wrthwn ni'n gyfarfod Ian rwan, wrthwn ni'n falch iawn o ysgwyd law. Cos mi cadwodd o mi fynd. A chwarae teg iddo fo, mi roedd fi ar pen ffordd. Mewn ffordd, oedd hi'n anodd gan siarad lot. O'n i'n rwdlian lot ac yn dweud pam o'n i'n gwneud hyn a bethau felly. A dda'n ta'n dweud, oh yes, we all say that, but we land up here. A wedyn, mi o'r rhaid mi ddweud, mi fydd fo'n gefn iawn i mi yn y dechrau yna. Dechrau tywyll. Di carchar di gadael ei hoel yna chi, Noel? Rhaid mi ddweud, mi nath am y 2 blynedd cynta. Oedd hi'n anodd iawn. Trio gwybod sut i ddelio efo pethau. To'n i'n licio cael drws. To'n i'n licio cael nghau mewn. A dyna sut byddwn ni'n dallan a dyn lwcus bod ni'n byw mewn lle a Sir Fôn. O'n i'n mynd ac yn cerad ac diflannu am dipyn o oriau i ddweud gwir. A wedyn dyna'r ffordd o'n i'n cael dros y beth.